Hello everybody, welcome back to the channel Learn Spanish with Deluxe. Espero que se encuentren bien y que hayan pasado un buen fin de semana. Today we are going to learn how to use adelante in Spanish. But if it's your first time to the channel, make sure you subscribe by clicking on the red button. So adelante, it translates to ahead as either an adverb or a comment. As an adverb, you can say, for example, ella está adelante, which means she's in the front or ahead. As a comment, like you would in English with go ahead, you can say adelante. Go ahead, adelante. That's the explanation as to why it is also used to tell someone to come in. Technically, you saying go ahead and working. Adelante also means forward. Es un gran paso adelante. That's a big step forward. Adelante, subjunctive, yo, conjugation of adelantar. Adelante, he, she passes, you pass. Subjunctive, él, ella, usted, conjugation of adelantar. But now, let's learn some phrases with adelante. Seguir adelante. To carry on. Seguir adelante. En adelante. From now on. En adelante. Salir adelante. To get ahead. Salir adelante. De hoy en adelante. De hoy en adelante. From now on. De ahora en adelante. De ahora en adelante. From now on. Hacia adelante. Hacia adelante. Forward. Más adelante. Más adelante. Later. Sacar adelante. Sacar adelante. To bring up or to get off the ground. Sigue adelante. Carry on. Sigue adelante. Carry on. Adelante de. In front of. Adelante de. In front of. Sigue adelante. Formal. Carry on. Siga adelante. Carry on. Para adelante. Forward. Para adelante. Forward. Siempre adelante. Ever onward. Siempre adelante. Ever onward. Parte de adelante. Front part. Parte de adelante. Tirar para adelante. Tirar para adelante. To keep going. Es no dejar de intentar algo hasta seguir adelante. Es no dejar de intentar algo hasta seguir adelante. Is to keep trying until you get ahead. Pase adelante. ¿Cómo? Come on in. Pase adelante. Come on in. Paso adelante. Step forward. Paso adelante. Bienvenido. Pase adelante. Welcome. Come on in. Poner más adelante. To move forward. Poner más adelante. So if you did enjoy the video, let me know in a comment and make sure you subscribe.